Flashcard po tayo. Tikman natin ang cheeseburger sa Burger King. Bye-bye, guys.